Medam, mesie, bonzour. Touzour enn gran plezir akeyir ou dan nou studio isi a Omka, eben, a Omka Office à Curepipe. Nous sommes au QG de la Fondation. Aujourd'hui, nou lemision li pou konsakre à quelques patients de la Fondation, notamment Monsieur Naushad Dargahi, Naushad Ali Dargahi. Nou pou vinn lor so ka. Nou ena osi, nou pou pas an revi quelques activités des directeurs de Omka Group qui sont en Inde. Nou pou vinn osi sur le cas de Madvina, le cas de Ayman e osi lor bann outreach ki nou pe fer atraver Lil Moris pandan se semenn ki finn ekoule. Nou pou koumans avek Dargahi Naushad Ali. Sa misie la, medam, mesie, li soufran, li admet a lopital e li pe bezwin an irzans ale fer son tretman an Inde. Donk, seki li ena, se enn case of carcinoma of the lungs. Donk, so poumon finn gagn kanser e li pa pe kapav viv konvenableman. Il est admis à l'hôpital e li pe bezwin al fer so tretman an Inde. Li pou bizin al fer enn detailed evaluation, followed by systemic chemotherapy, immunotherapy, targeted therapy. Donk, mo pou fer enn ti breakdown de so costing ki li pou bizin an Inde. Donk, li pou bizin, so cost of evaluation pe vinn a 78 000 roupi. So cost of chemotherapy, li pou kout 414 000 roupi. E so targeted therapy pou kout 101 000 roupi. So accommodation cost an Inde pou enn dire de 35 zour pe kout 105 000 roupi. E li pe bizin 105 000 roupi osi pou le tiket d'avion e medical escort a 100 000 roupi. An tou, Misie Naushad pe bizin 903 000 roupi pou li kapav al fer so tretman an Inde. Zot kapav fer zot kontribision, medam, mesie, sur le 300 450 748 030, le 300 450 748 030. Mo les zot avek video donation appeal de Misie Naushad Dargahi Ali, réalisé par Zahir Piabakas et Ejaz de l'équipe Omka Foundation pour Omka Santé Plus. Toultan premie zafer, gard mo iman safe. Ou pran li kouma enn tes, seki Allah pe fer avek ou? Normal, normal, san dout. Sa se enn tes mem sa. Li afekte ou, pa kapav koze? Enn de mwa, trwa mwa, lerla koumans grosi. Mo pe trouve kouma dir enn pe tro tar e nou pe esey de tou fason si pou trouv de tretman. Wi, se sa mem, se nou vey la, se mo bien. Mo koumans perdi kouraz, perdi pwa. E bann zanfan ki ti pe koumsa pou kit zot pou ale pas mizer. De zanfan mo ena. Enn la kot liniversite, li pa ase debrouyar, enn la sel pe koumans travay, li pa konpran lavi otan. Me selman zot ase gran, me selman zot pa ase devlope dan zot lavi, pou zot konn lavi par divan. Anfin, nou fek perdi mama, bizin dir. La nou ena enn frer ki nou pa le pas par bann etap parey, li ase difisil pou nou. Ale, do pe gagn douler. Wi. Wi. Pa fasil, non. Pena nanye, nou fer dwa la, to pou fer enn demos, nou pou tir enn tigit. Ok? Pa gagn traka. Nou pe dir popilasion, nou pe esey fer ant fami, me nou trouve li pou enpe difisil pou ariv sa norm, kouma dir, ki nou pe bizin la. Enn request plito avek enn demann de kote piblik, si, kouma dir, zot ti kapav ed nou pou trouv enn meyer solision pou nou frer. Omka Foundation fer sa lapel la avek ou pou ed Bhai Ali e regagn so lasante, inshallah. Nou pran Bhai Ali parey kouma nou papa, parey kouma nou frer. Nou pran li parey koumsa. Nou ed li, inshallah, pou li regagn so lasante. Pa plore, ok? Pa plore, inshallah, Allah pou fer. Le 3 kout 0 450 748 030, se le nimero de kont ki zot pou kapav fer zot kontribision, medam, mesie, pou misie Naushad Dargahi. Nou pas mintnan direksion an Inde. Nou pou al montre zot mintnan le direkter de Omka Group, le frer Dilloo, kouma pe travay an Inde. Mo pou demann a Niraj de pas kelke zimaz kot zot an plin konversasion, zot an plin reynion avek lezopito an Inde, diferan lopital dan Lind pe rod servis de Omka Group e kouma zot pe trouve a lekran, misie Taslim Dilloo, misie Shahrukh Khan Dilloo e misie Tawfiq Dilloo, zot pe travay daraspie pou ki kapav konklir bann akor avek bann lopital an Inde pou le bien-être des patients mauriciens e osi a akorde de tretman, nou kapav dir enn tipe de privilez avek les patients mauriciens de la part des experts indiens. Autre chose aussi, mesdames, messieurs, concernant toujours monsieur Taslim Dilloo, founder et CEO de Omka Group, Niraj, mo pou demann twa si nou kapav pas zimaz, enn zimaz ase exklizif, medam, mesie, kot enn patron d'enn medical service provider, en l'occurrence Omka Group, misie Taslim Dilloo, comme vous pouvez le voir à l'écran, privilez ki Omka Group ena an Inde, se ke nou gagn akse a bann plas dan bann lopital ki pa forseman tou dimoun gagn akse a sa. Nou gagn akse, kouma zot pe trouve a lekran, misie Taslim Dilloo, li pa ezite pou met lame a lapat, li pa ezite pou al oversee certaines surgeries. Comme vous pouvez le voir à l'écran, li pou rant dan so scrub e li pou koumans al overview bann loperasion ki fer lor bann international patient. Pa selman bann pasian morisien, me bann pasian afrikin osi. Donk, misie Taslim Dilloo, li ena akse antan ki enn registered nurse, enn certified medical traveller, me osi le patron de Omka Group, qui est très, très bien apprécié en Inde et très, très bien aimé par la population indienne, kot zot trouv servis ki nou done a nou bann pasian e lakonpagnman e devosion ki Omka Group ena pou so bann pasian. Donk, kouma zot pe trouve, gagn akse dan enn blok operatwar, li pa rezerve a tou lemonn. Isi, pardon, Omka Group, li ena sa privilez kot nou kapav rant dan lasal loperasion e nou kapav get nou bann pasian so bann sirurzi ki pe fer. Misie Taslim Dilloo, se enn registered nurse de plus de 10 ans d'expérience e ki li inn deza travay osi kom scrub e osi kom enn cardiac nurse dan cardiac operation theatre, donk bann stent e bann devices ki servi. Donk, misie Taslim Dilloo, li metriz tou sa. Se pou sela ki li gagn akse de par so relasion ki li ena avek plizier zopito an Inde. Donk, Omka Group gagn akse a sa bann privilez, kouma zot pe trouve, misie Taslim Dilloo, li kapav oversee, li kapav mintenir dapre enn treatment plan, enn surgery plan ki ena, li kapav make sure ki tou al à la lettre e ki mem dan blok operatwar, medam, mesie, Omka Group, li akonpagn so pasian. Li pa akonpagn pasian inikman a Moris, me an Inde osi, le suivi se fait méticuleusement e osi nou gagn akse a bann top doctors e osi bann CEO de bann lopital. Zot kontan pou zwenn avek bann direkter de Omka Group parski, zisteman, de par la konesans medikal ki Omka Group ena. Sa zimaz la, medam, mesie, se enn zimaz tre pwagnan kot nou CEO, misie Taslim Dilloo, li personelman al get bann loperasion ki fer, bann sirurzi konplex ki fer lor bann pasian. Dan prosin emision, nou pou montre zot, nou pou donn zot enn interview ki nou finn gagne, enn medsin, enn exper indien, li'nn fer plis de nef pasian de Omka so loperasion. Omka Foundation, kouma zot kone, medam, mesie, finn avoy boukou pasian ki soufer de la kolonn vertebral, an lokirans Madvina, Sandy, Azna. Donk, sa dokter la ki nou pou gagn so interview demin, nou pou pas so interview demin. Donk, li pou koz enn tipe lor bann ka konplex de la kolonn vertebral morisien ki finn al an Inde e ki finn pas so responsabilite o blok operatwar. Donk, misie Taslim Dilloo, misie Tawfiq Dilloo e misie Shahrukh Khan Dilloo, pe travay daraspie an Inde pou le bien-être, justement, des patients. Mo retrouv zot apre enn paz de pub kot nou pou revinn sur la situation de Madvina ki fini fer son operasion an Inde. Le 182, se le nimero dirzans, nimero lanbilans de Omka. Ninport ki kote, ninport ki ler, ninport ki ka, nou la pou atenn zot bann irzans medikal o pli vit, dan le pli bref dele. Madvina Navasine, mama aze de 32 an, ki zot pou rapel so istwar finn fer laktialite a Lil Moris, li'nn al fer enn operasion de la kolonn vertebral. Zot rapel bien ke Madvina, li soufer d'enn skolioz e ki li'nn al an Inde e li'nn fini fer so loperasion. Mo pou demann Niraj pas so screenshot. Comme vous pouvez le voir, Madvina inn fini fer so loperasion, medam, mesie. Mo rapel zot ki so loperasion fer an de etap. Premie etap inn fini fer, se matin, li'nn sorti depi lasal de loperasion e li touzour an obzervasion e le medsin pou prosed a deziem etap kot li pou al fer so multi-level decompression e osi so TLIF surgery kot pou redres so kolonn vertebral le pli maximum ke posib. Autre patient de la fondation, il s'agit maintenant de Ayman. Ayman, jeune garçon de 20 ans, si zot pou rapel, medam, mesie, so video donation appeal, nou ti fer li a tem de vites e lazenes, enn zenn de 20 ans ki finn viktim d'enn aksidan e ki azordi li retrouv so lebra bloke a 90 degre. Mo pou anvi amenn zot an Inde mintnan, kot misie Shahrukh Dilou, un des directeurs de Omka Group, finn al rann vizit personelman a Ayman apre so sirurzi. E enn kiksoz extraordiner pase, nou anvi atir zot latansion lor la, get bien dan video la, medam, mesie. Ayman, zot bizin konpran, avan ki al fer so loperasion, li pa ti ena mouvman dan so bann extremite. Savedir dan so bann ledwa, so lebra finn kase, so koud, li res kondane a 90 degre, li ti ena de tiz an metal dan so lebra. E ke mintnan, apre lasirurzi, Ayman dir a misie Shahrukh Dilou ki li pe kapav bouz so ledwa. Mo les zot get sa zimaz la, medam, mesie, get li tre atantivman e pay attention a seki Ayman dir kan li pe bouz so ledwa. Non, aster mo kapav bouze. Zepol pa ti pe bouze avan pran avion, e vwala enn pozitivite, so zepol pe bouze. Ayman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou live lor Facebook. To kone bann dimoun swiv nou lor Facebook, sirtou twa, pe get to traka, pe anvi kone kouma to ete, depi to'nn vinn Lenn, kouma finn pase, to loperasion, kouma finn pase. E zordi to pe gagn desarz dan lopital. Se le meyer moman mo gagn twa. koz enn kout kouma finn pase. Mo anvi lapopilasion tann tomem koze, ki'nn ariv twa e ki pe pase ziska ler. Anfet, operasion inn bien pase, kouma dokter inn dir. E tou dokter ki'nn pas avek mwa pandan ICU inn dir ki operasion successful, inn bien pase. E pou lemoman, mo'nn trouv enn ti progre kote zepol, kote mo koumans finn kapav bouz zepol, kouma ti koumans finn kapav bouz zepol, tandi ki Zepol to pa ti kapav bouze avan to pran avion? Non, pa ti pe kapav bouze. Aster, pourtan, aster mo kapav bouze. Zepol pa ti pe bouze avan pran avion, e vwala enn pozitivite, so zepol pe bouze. Pe bouze. E pe bouze, e to ena douler dan zepol kan pe bouze? Non, non, tou normal. Pena douler. Zepol, tou normal, kouma avan. Ok, ok. E kote Main se isi la, non? Isi, wi. Isi se main. Isi se main, e kan mo ti Moris, sa trwa ledwa la, zis sa trwa ledwa la ti pe bouze, me selman avek douler. E pou lemoman, depi nou fer operasion, kat ledwa pe bouze. E mo pe gagn sansasion dan tou le kat. Se enn pozitif ankor, mo aret ou. Please come here, man. So ledwa, ena bann ledwa pa ti pe bouze. Mintnan, alhamdulillah, par lagras Bondie, so ledwa pe bouze. E sa se, konbien zour to loperasion inn fer? 4 zour. 4 zour. Li fer loperasion apre 4 zour, se enn pozitivite, se ase rapid. E mo panse ki dan zour a venir, li pou ena pli progre, so lame pou vinn enn lame normal. Donk, a kontigne. E ki pwagne osi, mo ti pe kapav bouze kan ti Moris. E pou lemoman, drwat, gos, anba, lao, pozitif. Pozitif. E enn ti mo pou lapopilasion ki finn kontribie pou twa, ki finn demann dwa pou twa, sirtou met lor komanter, zot inn fer boukou, zot inn gagn to traka boukou. Wi, wi, mo dir lapopilasion, mersi boukou pou donasion, pou bann dwa osi. E jazakallah. Jazakallah. Jazakallah à tout le monde. E se enn fierte kan nou dir se enn dimoun inn gagn so gerizon, li pe al ver so gerizon. E se pa touzour a Omka, nou la pou soutenir sa bann kalite pasian la. E les mo dir zot ke, yes, nou pas atraver Omka, nou finn donn li enn servis, nou finn donn li tou sipor ki li pe bizin, me se gras a zot ki zordi so loperasion inn bien pase, se gras a zot kontribision, lapopilasion, li'nn kapav pran enn avion, li'nn kapav vinn la e li pou kapav retourne bien. Impressionnant de voir Ayman finn retabli graduellement, li pe retabli apre so chirurzi. Nou pou kontign donn zot bann update lor so leta de sante dan un proche avenir. Maintenant, mesdames, messieurs, nou pou koz enn zafer tre inportan. Nou pou koz outreach program de Omka Group en collaboration avec Omka Foundation, kot Omka Home Care Project pe permet Omka Group, mesdames, messieurs, al dan lakaz dimoun, al dan tou kominote, al dan tou lokalite pou ki kapav amenn akse a healthcare a bann personn ki pena lemwayin pou ki zot kapav gagn vizit medikal oubien apel enn dokter kot zot. Samdi, nou ti dan Chinatown a Port-Louis, nou ti dan pagod, dan enn pagod a Chinatown ki finn akeyir nou, finn akeyir Omka Group pou zisteman donn enn vizit medikal a so bann manm. Kouma zot pe trouve a lekran, pa selman le manm di pagod ki finn benefisie d'enn vizit medikal, de konsey mediko, se osi tout lapopilasion ki ti pe pas par Chinatown sa ler la. Donk, nou ti laba de 10 er a 14 er. Nou finn fer plis de 150 pasian ki finn pas avek le medsin de Omka Group. Parey koumsa mem, Omka Group, kan li al dan enn lokalite pou li al fer enn outreach, apre sertin tan, li vinn, li etablir enn lalis de bann personn dan sa landrwa la ki pa kapav fer le deplasman pou al kot enn medsin, pou al dan enn konsiltasion medikal, oubien pou al dispanser, oubien pou al lopital. Donk, ki Omka Group fer, li met a la dispozision de sa bann personn la, lanbilans, le medsin, enn infirmie, avek tou lezekipman mediko ki ena, zot pran sa, zot al kot dimoun la e zot al get so leta de sante. Ceci se fait dans un souci pou ki amenn dimoun ver enn meyer sante. Nou kone ki a Lil Moris, nou dan enn aging population e ke nou working force pe soufer de boukou de maladi. Nou working force, samem bann dimoun ki fer roul lekonomi, samem ki pe trouv zot malad. Mo ena avek mwa, medam, mesie, de pasian ki vinn get nou. Mo pa pou disclose lidantite de pasian, me zis pou gagn enn lide, nou ena enn pasian ki ena la avek mwa la, enn pasian 28 an. Mo ena enn lot pasian isi, 35 an. Donk, letid ki nou fer isi, kan nou trouv sa bann pasian la vinn get nou de bann laz ase zenn, kot pe gagn bann maladi ki pa forseman ena so gerizon isi, ena so tretman a Lil Moris, nou ki nou fer, Omka Group, li al ver bann dimoun ki pa kapav gagn tretman, zisteman pou kapav retablir enn tipe sa working force la, so leta de sante. A Lil Moris, nou kone ke le Morisien, nou pa tro pran kont nou lasante e ki ena enn pri a peye apre kan nou al trouve ki maladi la inn koumans atak nou. Omkaf Home Care Project, li'nn vinn avek linisiativ pou finans bann deplasman medikalize de Omka Group pou al get sa bann dimoun la. Dan enn semenn, nou fer o minimum 25 home visit. 25 home visit kan fer, savedir ena enn medsin ki deplase, ena enn infirmie ki deplase, e lanbilans e lezekipman mediko ki nou kapav rekonstrir, rekre lasitiasion dan enn ICU sir plas. Donk, si dimoun la, li pe bizin bann tretman sir plas, an irzans, on est là, on est équipé, on peut le faire. Dan semenn pase, nou'nn fer dan trwa landrwa, nou finn fer home visit. Nou finn fer dan Grand Bois, nou finn fer a Port-Louis e nou finn fer de a Beau Bassin. Dan sa bann home care visit la, dan 25 home care visit, medam, mesie, tenez-vous bien, dan 25 home care visit, 20 pasian ladan dir nou ki sela fe plis de 3 an ki zot pa gagn enn vizit medikal. Plis de 3 an san enn vizit medikal, se enn tipe navige san enn kart. Ou pa kone ou leta de sante ki ete, ou lekor kouma pou responn. Omka Group finn vinn la avek mision, avek prinsip pou ki nou kapav al detekte sa bann maladi ki vini defwa. Demin, nou pou koz enn tipe plis lor bann maladi rekiran ki tous plizier kous de nou sosiete. Nou'nn fer enn letid tre aprofondi e tre siantifik lor ki bann maladi ki tous sertenn popilasion, ki tous sertenn trans de lapopilasion. Dan sa 25 home care visit ki nou'nn fer lasemenn dernier, nou finn gagn 70% qui sont des personnes âgées. 30% ladan, ce sont des personnes âgées entre 20 et 50 ans. 70% seulement, ce sont des personnes âgées atteintes d'autres comorbidités, kot peut-être ena lobezite, ena diabet, kolesterol, ipertansion, ki tousala, li vinn fer enn cocktail explosif pou enn dimoun so leta de sante. Omka Group avek Omkaf Home Care Project, se la kot zot kontribision, medam, mesie, li tre inportan pou Omkaf Home Care Project. Kouma zot pe trouve a lekran, li pe afise an se moman. Zot kontribision, ke se swa 1 roupi, ke se swa 50 sou, sa li permet nou, 50 sou li permet nou aste enn swab koton, pou ki nou kapav fer pansman de bann personn kan nou al rann zot vizit. Ena boukou zimaz ki nou pa pou kapav pase de par de konfidansialite avek bann pasian ki nou ena, me osi ena bann boukou zimaz ki grafik. Lasemenn dernier, nou al rann vizit a enn pasian ki dan so ledo, li'nn gagn enn abse ki'nn devlop, ki'nn koumans pouri, ki'nn koumans fer nekroz. Donk, nou bizin fer le tretman, nou bizin fer le pansman sir plas laba mem. Donk, le kou de bann consumable, le kou de medikaman, bann inzeksion, le medsin, linfirmie, lanbilans, se la kot, medam, mesie, ou kontribision servi pou kapav donn akse a healthcare a sa bann dimoun la. Ena boukou dimoun ki pou vinn dir nou ke lakse a healthcare a Lil Moris, li gratwi. Wi, enn desizion tre louab di gouvernman, nou remersie nou sistem de sante isi, me ena kelkezin ki pa kapav benefisie sa, mem si li gratwi. Donk, se la kot lakominote morisienn, lapopilasion morisienn, li vinn met lame ansam pou ki nou kapav al get sa bann dimoun la dan bann landrwa ase retire. Ladernie fwa, nou bizin bord loto dan enn plas e fer enn lamars de plis de 10 minit pou ki nou kapav rant kot enn pasian. Donk, tousala, medam, mesie, li ena enn kou e nou tre, tre redevab anver lapopilasion pou zot kontribision ki zot inn fer. Depuis le lancement de Omkaf Home Care Project, tenez-vous bien, mesdames, messieurs, les chiffres sont là. Nou finn fer plis de 100 home visits. Nou finn donn plis de 500 personn free medical check-up. Pran depi nou premie outreach ki nou ti fer a Grande Rivière, vinn ziska dernie outreach ki nou fer, nou fer enn dizenn antou. Dan enn dizenn d'outreach, nou finn get plis de 500 pasian. Donk, li fer nou enn mwayenn de 200 pasian par outreach. Medam, mesie, zot kontribision servi pou get sa bann dimoun la. Lasante, li tre inportan. Mo pou demann Niraj si li kapav repas kelke zimaz de Omkaf Home Care Project ki'nn fer. Nou pou les zot avek se kelke zimaz, medam, mesie. Mo rapel zot ki zot pou kapav fer zot kontribision pou Omkaf Home Care Project sur le numéro de compte qui s'affiche à l'instant à l'écran. Nou finn pas osi sur le cas de Dargahi Naushad Ali ki finn atenn d'enn karsinom o poumon, donk enn kanser o poumon, li pe bizin d'enn montan de 903 000 roupi pou li al fer so tretman. Vos contributions, mesdames, messieurs, sur le 00 450 748 030. Nou ena osi enn lot pasian ki an irzans pe bizin zot kontribision. Il s'agit de Boudia Moulika Mohamed Shah. Boudia Moulika Mohamed Shah, pou et admi a Signature Hospital, li pe bizin 409 000 roupi. Li ena pou al fer enn tretman vaskiler kardiak ki li pou bizin 409 000 roupi pou li rann li an Inde sou la responsabilite de Omka. Zot kapav fer zot kontribision, medam, mesie, pou Boudia Moulika Mohamed Shah sur le 00 450 249 457. Zot kapav osi pou pasian Rasoul. Niraj, eski se posib de fer enn foto pasian Rasoul, nek paret enn ti kout, silteple? Pasian Rasoul, mesdames, messieurs, je vous rappelle que cela fait plus de 3 mois maintenant ki nou finn lans so contribution, so donation appeal. Misie Rasoul, li pe tarde enn tipe pou li gagn so montan, pou li kapav al fer so tretman. Nou pe bizin enn montan de 1,4 milion de roupi pou li. E nou, so far, nou finn ramas selman 401 000 roupi. Pe mank 992 000 roupi pou misie Rasoul Zakir Hussain. Si zot pou rapel bien, dan so donation appeal, cet habitant de Vallée Pitot, so garson osi ti temwagne kot li dir nou ki li pe viv enn kondision medikal invivab an se moman avek enn kondision kardiak ki pe afekte li. A lekran, seki zot pe trouve, medam, mesie, sa pozision ki zot pe trouv li apiy avek so larmwar pou li kapav gagn enn tipe soulazman, se dan sa pozision la mem ke misie Rasoul dormi toulezour, parski so kondision medikal pa permet li alonze, li koumans gagn bann toufman. Pou misie Rasoul, medam, mesie, faites vos contributions sur le 00 450 748 006, 00 450 748 006, 1,4 milion roupi nou pe bizin pou li. Ena enn ti erer lor sa foto la. Sa foto la, nou ti pibliye sa lasemenn dernier. Nou ti ramas selman 253 000 roupi. Me a se zour, a azordi, medam, mesie, nou ramas 400 000 roupi pou misie Zakir Rasoulbhai. Donc, mesdames, messieurs, cet habitant de Vallée Pitot compte sur votre générosité et sur votre solidarité pou ki li kapav al fer so tretman e rekoumans get so lafami kouma bizin. So garson, medam, mesie, ki pe bizin pran le flambeau e li pe bizin travay nwit e zour pou li kapav subvenir aux besoins de sa famille. Rasoul Zakir Hussain sur le 00 450 748 006. Donc, merci Niraj pou update par rapor a amount collected, kouma zot pe trouve, se a 401 892 roupi. Il nous reste 992 708 roupi a kolekte pou Zakir Hussain. Nou rezoom out enn ti kout, nou pas an revi tou bann pasian de Omka Foundation ki pe bizin zot kontribision. Anas Ori, li ankor touzour an kour de tretman, li pou bizin fer enn lot donation appeal pou li. Li pou subject to a new fundraising dan le zour a venir. Gurbir Khalik Nazid, demin nou pou ena enn dosie konsakre a sa misie la. Nou kone ki li pe bizin 2,1 milion de roupi. Li finn deza epwiz 3 milion de roupi dan so bann presedan tretman. So ka ase konplike. On aura un dossier consacré à Gurbir Khalik Nazid demain. Kadir Zain, petit garçon de 9 ans, mesdames, messieurs, nou finn pas li lasemenn dernier sur les chaînes de Omka Santé Plus, kot nou finn koz avek li en direct de l'Inde. Cela fait plus de 3 mois maintenant qu'il est en Inde avec sa maman. So premie tretman finn konplete, mintnan li pe bizin al fer enn kidney transplant, se sa mama ki sera le donneur, donk li osi pe bizin 1,4 milion de roupi pou li kapav fer so kidney transplant. Ramjohn Abdul Ali, li pa neseser pou nou pou fer donation appeal, video donation appeal pou li. Par la grâce de Dieu, li finn resi fini konplet so kolekt darzan. Boudia Molika Mohamed Shah, je viens de vous en parler, mesdames, messieurs. Li pou bizin al fer enn vascular treatment en Inde. Autre page pour les patients de la fondation toujours, Mandari Devanan, zot kapav fer zot kontribision pou li. Nou pa ankor fer so donation appeal ki so video pou vini dan le zour, dan lasemenn, dan kelke zour, au courant de la semaine. Madvina Navasine inn fini fer so fundraising, me li pou et subject to a new fundraising très bientôt pou so deziem faz dan so scoliosis deformity repair. Jean-Marie Daniel, nouvo ka, touzour, enn montan de 320 000 roupi ki li pou bizin, nou pou revinn lor sa ka la dan le zour a venir. E tre inportan, Dargahi Naushad Ali, nou finn fek pas so video donation appeal, zot finn trouve, medam, mesie, dan ki kondision ki li ete, e li pe bizin fer le deplasman le pli vit posib. Lekip de Omka Group pe esey fer li vwayaze le pli vit posib de par de sa kondision medikal, e vos kontribision, medam, mesie, pe res ankor 411 000 roupi pou kolekte pou li. Nou finn resi tous preske demi milion de roupi pou Dargahi Naushad Ali. E nou kont lor zot zenerozite, medam, mesie. Donc, maintenant, je vais vous laisser, mesdames, messieurs, encore une fois avec la vidéo de Dargahi Naushad Ali. Quant à moi, je vous retrouve demain pou enn lot ti epizod ki nou pou koz lor bann dosie. Il s'agit de Gulbir Khalik Nazir et aussi du médecin ki finn fer les chirurgies de neuf patients de Omka Foundation. On reviendra là-dessus demain pendant la journée. Nou pa pou donn zot enn ler spesifik pou nou direk, donk res branse, res check nou paz pou ki zot kapav catch up avek nou live ki nou fer isi. Enn gran mersi a Niraj Mangri à la réalisation, à Yael aussi à la production. Merci à Ejaz, Imam Ali et à Zahir Piabakas, council member de Omka Foundation. Et un grand merci à nos sponsors, Nasrin Wedding Lounge. Zot finn kapav trouv les publicités de sa magazin de haute couture. Zot kapav vizit magazin la à Curepipe. Et si vous avez besoin de renseignements, zot kapav rant lor paz de Nasrin Wedding Lounge sur Facebook, ou bien laissez-nous un petit message sur Omka Santé Plus, Omka Foundation, ou bien Omka Group, pou ki zot kapav gagn les coordonnées de Nasrin Wedding Lounge. Quant à moi, mesdames, messieurs, je vous donne rendez-vous demain pour un nouveau numéro. Ben, je vous laisse avec les images de Dargahi Naushad Ali. Toultan premie zafer, gard mo iman safe. Ou pran li kouma enn tes, sa ki Allah pe fer avek ou? Normal, normal, san dout. Sa se bann tes mem sa. Li afekte ou, pa kapav koze? Enn de mwa, trwa mwa. Lerla koumans grosi. Mo pe trouve kouma dir enpe tro tar. E nou pe esey de tou fason si pou trouv to tretman. Non? Wi, se samem, se nou vey la ki mo bien. Mo koumans perdi kouraz, perdi pwa. E bann zanfan kot titi koumsa pou kit zot pou ale pas mizer. De zanfan mo ena. Enn la kot liniversite, li pa ase debrouyar, enn la si enpe kan travay, li pa konpran lavi otan. Me selman zot ase gran, me selman zot pa ase devlope dan zot lavi, pou zot konn lavi par divan. Anfin, nou fek perdi mama, bizin dir. La nou ena enn frer ki nou pa le pas par bann etap parey, li ase difisil pou nou. Dan ledo pe gagn douler. Wi. Wi. Pa fasil, non. Pa nanye, nou fer dwa la, to pou fer enn demos, nou pou check toutswit la. Ok? Pa gagn traka. Mo pe dir popilasion, nou pe esey fer ant fami, me nou trouve li pou enpe difisil pou ariv sa norm, kouma dir, ki nou pe bizin la. Enn request plito avek enn demann de kote piblik, si, kouma dir, zot ti kapav ed nou pou trouv enn meyer solision pou nou frer. Omka Foundation fer sa lapel la avek ou pou ed Bhai Ali e regagn so lasante, inshallah. Nou pran Bhai Ali parey kouma nou papa, parey kouma nou frer. Nou pran li parey koumsa. Nou ed li, inshallah, pou li regagn so lasante. Pa plore, ok? Pa plore, inshallah. Allah.